Kantadu na demokrasia Mas staba sukundidu Kada un ku se tioria Rodondu bira kuadradu Kada un ku se filozofia Po razon prendidu la I manel bira Lobu bira xibinhu. Qual é pessoais? Já de Zeca, modi ki sta? Tudo bom? Sta fixe? Txiga pa kel xazinhu li. Tranquilo, si, nas calmas. Xá di limon pa korta gripi es é benson koxi rexadu ku gripi ya xá ta djuda ué xá ta djuda un poku si ki ta fladu nhos txiga nhos txiga yeah. Kuzê ki sta fladu pa la? Kada un ku se tioria Foi razon pa N la Nhu Manel bira Hello. Nhos skrebe algun kuza ya. Nhos fla algun kuza na kumentáriu. Boa noite, Jacinta Gomes, tudo bom? Ser bem-vindo à live. Diz lá porquê. Mel, qual é? Tudo bom? Ministro tudo tímido pa li. A mim também sou um coche tímido. Se ele tá tomando um chazinho, gasta coche doente, é bom. Olá Maria Semedo, boa noite para você também. Maciel Brandão Maciel, nome diferente, ah. É ka tudo alguém que tem aquele nome lá. Parabéns, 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 parabéns. Um brinde à la vie. HG Mendes, qual é? Qual é? Tudo fixe? Maciel, Maciel, Maciel. Sou bu fidju ki ten. É Maciel, né? Isso é fixe, nome interessante. Olá, Vitor Martins, boa noite. Nhos ser bem-vindo, pessoal. Nhos fla-m kuzê ki sta fladu pa lá, lá. É paradox, paradox, é paradox. Baga banga, banga banga, qual é Anilton? Firmeza, firmeza, ya. Maciel, pa li sta cool. MC Tranka Fulha Júnior, oi tur, tudo bom? Sta fixe. Vitor fla, mornay. Zé, mornay. Pairimoniu sa. Ominadi. Mo kel la N ka se ki lingua ku skrebe la brother. Vitor kuze ku fala? É paradox. Paradox. É paradox. Valdir também sta ku nos. Olá Valdir, boa noite. Ser bem-vindo à live. Mel, bu sabe ma é kel-la ki el krê fla mê? Mornai pairimoniu sa umanidadi. Brother, bo kel-la é modi? Vitor nton krê fla, parse-m ma Vitor sta fala di morna ki vira patrimoniu da umanidadi. So pode, otu kuza ka ta odja. Múzika é rainha di nos téra. Ami sta na xá yo, xá, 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 xá. Stassi kual é? Tudu bon? Pessoal, es live ta ten 10 minutu ka pode pasa. Sta bon go. Es ka ten? Mi lê poema. Ah? Nka ta fla kela. E aí, novidades? Se eu prometi, relaxa que eu vou cumprir. Hoje tem busca. Hoje tem filme. Pensa na live, mano. Os bureza que ta faze. Se N gosta di kes burezas. Zé, bu kre kafé? Ah, mi N ka di kuza, mano. Tem fo, foka, foka, foka. E fama ki ten? N ka odja li, serka. E fla si ka ten kel kuza ki ten kusa dentu del. E ta ku e fo, fo. Fataia. Fataia, exato. Entendeu? Ka ten. Kila ki kre ago. Oh, ten ki ten mo. Se for um Es, dia. não, normalmente Termina? este fazemos é parte cedo, então. Parte cedo. Parte de tarde que eu tenho trabalho que eu tenho que fazer. Fataia. É fataia que chama? Fataia. Queremos Então, parte de tarde que devia fazer. Parte de tarde ele está sem trabalho, tem que comer. Claro, exatamente. Parte de tarde. Dois hambúrguer. Depende, só. Ok. É poesia. Lá ficou lá, reclama um poema ali. Não, não. Eu tenho um vídeo para mandar do Brasil. não. Ele Brasil. Ele e ter o Urtão. Sempre. E amava o chefe da guarda. Conveniente. Minha irmã morreu logo depois. Está enganado. A princesa Kassaia morreu em decorrência da Deu tchau, pessoal. Merecida a rainha do mundo dos Eu vou conseguir direto. O que eu faço? Se você sabia